Rašisardum te snimisara. Okej. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kretenđe. Amari profesija si kasavi, phralalen. Družisara amen akalesa, družisara amen okolesa, a šuna hem gova so trubul, hem gova so ni trubul. Ama, ki jekh prilika, našti. Znači, mora kaj te spodelisarav kava tumencar, pa tumen, si tumen tumaro mislenje, isto sar so saj man mundro mislenje. Ki jekh prilika, katar isto manuš. Kako Koljo, kako Koljo, te phenav tuke nešto. Ajde be, phenav. Abe, laži ma, ama mangav te pučav tut nešto. Phenav, vaćer be, vaćer. Abe, phenav, realno li si? Dikh akana. Porano akala so legarena sine ki umra. 1000, 1100, 1200, akana be 1500, 1600 evra ko dženo. Pa celo avtobusi, džana li kozom pare odova? Phenav, vaćer, ni lav to krajo. Kako Koljo, džana li kozom zarabotinena ola? E pa dobro be, phenav. Kala so si len pare, platin, znači platin, džan ki umra, izvršisaren pese gova so trubul, okova so indžarol len. Normalno, svako jekh so ćerol bući mangol kaj te zaradil. A phenav, man te ovel man amala prijatelja, akava, phenav, me da ka organizirisarav umra, me da ka indžarav. A phenav, te si tu, tu da ćer, tu da indžar ki umra. Na, kako Koljo, na sian ko pravo. E sar be, mo čhavo? Dimi ko islam zabranimo te kera asavke bukja, te zaradine taro muslimanluko. Hajde. Dželo. O isto muhabeti, to jest o isto manuš, o isto manuš, palo diso vreme, na, sigende. Kako Koljo, te vakerav tuke nešto. Phenav, vaćer. Hem sikavol mange, dikh. Nane le, me čhave te meren, a muslimani ano dini. Tari džamija iklja more, tari džamija iklja. Našti le, phenav, e so, ko? Abe, ka anol akaja pevačica, okole pevače, hem odova orkestar, džane kozom ka pučinol? 40 iljade evrija. Pa ko si gova so ka pučinol gači, o manuš bos. Abe, nane lese kopija. Jekh i tano. Ačhiljam, irisardem zalo filmi, napalal nekobor. Pa ajde, milase sa gova akana phendasa mange, baš kala so indžaren ki umra. Phenav, e, bate, phenav, izvini, sar, mo čhavo, gel te, kala so ka aven. A ko ni andar i Evropa ni uspisarde, nego kate ka aven amende. Za 50 iljadi evra, keš. Phenav, e, dobro be, bate, phenav, izvini, sar gel te pučav tu. Sar prvo man mange, phenav. Si le pare, ka anol len. Ka anol len. Toma pare me da ka anav len. Ama phenav, kozom džive ka bašalen hem ka džiljaven za 50 iljadi evra? A na. 4-5 satja, 6 satja maksimum hem ka džan pese. A šta be, bate? Za 4-5 satja, 6 satja bašalibe 50 iljadi evra? A se ti tu, phenav, kana phendan mange, i umra si but skupo, 1500 evra, okola so indžaren len. A odorigate 10, 12 džive han, pijen, phiren, sa besplatno, po vas ani džepa na čhon. Ama muk akana dova, tu kaj gelan, but dur gelan. Mešinea, brzine mešinea. Me mišlera brzine. Subhanallah. Ni džanav. Samo šaj kaj te phenav, maro pejgamberi alejhi selam šukar vaćerda. Hem ka avol vreme, ka avol vreme, taro mo umeti. E manuša o harami ka ćeren halali, a o halali ka ćeren le harami. Se galiba, baš kate amende ki amari nacija avilo gova vreme, pe amende peli kaja beljava. Tumaro mislenje si tumenge, moro mislenje si mange. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.